BBC2 Scotland, Donald Black and Mary Smith explore the legacy of the 19th century folklorist Alexander Carmichael. Taobh mo làimh dheas an seo, tha taigh-tasgaidh ùr Comann Eachdraidh Lios Mòr a' togail. Ionad Naomh Moluag as ainm dha, agus mharaidh sin seann taigh dubh ann an stoidhle air a dhàimh, taigh Iseabail Dhàimh. Agus mar sin, dh'fhaodte gur e comharra dha sin gu bheil seo a' tachairt air feadh na Gàidhealtachd air fad, gu bheil daoine a' gabhail ùidh a-rithist ann an dualchas, nan cànan agus rud sam bith a tha ga cur air leth seach càch. An-diugh, tha mise a' dol air thuras, a' leantainn ceum-coise Alasdair MacGilleMhìcheil, anns an toiseach gu Glaschu, far an coinnich mi ri Màiri NicGobhainn, a tha a' cur ri chèile obair ealain, a tha a' dealbhadh gach eilean far an do rus e am beartas de dhualchas na Gàidhealtachd. 'S ann mu dheidhinn gnìomh mòr rinn Alasdair MacGilleMhìcheil a chruinnich a h-uile rud a tha seo. Agus tha sinne a' feuchainn ri dreach a chur air, gum bi e mar dhealbhan, mar bhrat-balla dhuibh ann an Lios Mòr. Agus tha creideamh ann, tha obair ann. Dè na rudan eile a th' ann? Rudan a' fàs. Rud a tha, daoine a' cur 's a' fàs. A' ghrian 's a' ghealach. A' ghealach 's a' ghrian. Na beathaichean, 's cho cudromach 's a bha a h-uile rud, 's mar a bha a h-uile rud a' fighe ri chèile. Bha a h-uile rud a bha daoine a' dèanamh, a h-uile ùrnaigh a bha iad ag ràdh, 's a h-uile rud mar sin, bha a h-uile rud chun an aon adhbhar, gum biodh a' bheatha aca furasta 's a b' urrainn dhaibh a bhith anns an iomadach càs san robh iad. Thig iad ri chèile is bidh iad a' toirt seòladh air a h-uile h-eilean san robh MacGilleMhìcheil a' siubhal. Sin e dìreach, bha sinn airson gum biodh e ann bho Rònaigh, tuath a' Bhuta Leòdhasach, sìos gu Pabaigh, gu na h-eileanan a bha deas air Barraigh, agus gu h-àraid a-null gu Canaigh, 's gu Lios Mòr, far am biodh iad a' dèanamh siubhal mòr mòr an lùib nan eilean, 's an lùib nan daoine a bha sin. Bhiodh e a' sgrìobhadh sìos a h-uile càil anns na leabhraichean a tha seo, na scrap notebooks, mar a bhiodh aige orra. Tha sin iongantach. Tha sibh a' faicinn cho luath 's a bha e a' sgrìobhadh. Uill, gu dearbh fhèin, tha. Bhiodh e a' sgrìobhadh ann am peansail. Ann am peansail. Peilear a bheatha. Thòisich e le peanna. Ach cha b' urrainn dha sgrìobhadh luath gu leòr airson peannaichean. Ò, cha b' urrainn, cha robh rian aige. Yes. Cha robh biros ann. Tha sin glè mhath, bha e a' siubhal air feadh nan eilean. Bha peansail ann tòrr na b' fhasa. Ò, bha, an ùisneachadh. Aye. Aye. Tha sinn a' faicinn an seo, chan eil e a-mach air Uibhist idir an seo, 's ann a tha e air ais aig an dachaigh ann an Lios Mòr. Is tha e a' sgrìobhadh an seo mu Caman na Bachaile. Caman, uiread eile a bh' aig Naomh Moluag air. Ma tha sin fìor, 's e cuimhneachan as aosta a th' ann an Alba air a' chreideamh Chrìosdaidh. Nì gu dearbh. Aha. Is tha ann fhathast. Agus 's e crogan dubh, is iad blackthorn mar air sin. Seadh. Aha. Chì na pinneachan 's pìosan de. 'S an ann aig Moluag a bha e? Uill, sin e. Tha e a' tighinn às an aithris. Sin e, ma tha e 1500 bliadhna agus. Tha. Bidh sinn a' fàgail Lios Mòr an-dràsta, agus thèid sinn a-null gu Nis. Is seo Alasdair, bha e ann an Nis ann an 73, agus bha e a' cèilidh air an Aos Coinneach. Aos Coinneach. 27th of October 1873. Dail fo Thuath. 'S ann. Nis. Nach mise a tha toilichte. Lewis. Cotter, bedridden. In living in a kraal. 'S e, tha tuigse. The most wretched I ever seen. Sin e dìreach. 'S ann às a' cheàrnach a bhiodh iadsan a-muigh. Dìreach. Sin far an robh na sgeulachdan. Is bhiodh iad ag innse na sgeulachdan, agus bha teas 's a h-uile càil aca sin. 'S bha piuthar bhochd a-staigh. Feuchainn gun an taigh a chumail. Duan an Dòmhnaich. Aha. Agus bha sin aige. Agus cuideachd rud gu math àraid an seo, tha Duan na Cloinne ann. Seo gu dearbh. Agus 's e Laoidh Nollaig a th' ann. Bha Alasdair, bha e a' siubhal air feadh nan Uibhistean, agus cha d' fhuair e lorg air Laoidh Nollaig. Ach ann an Nis, 's dòcha an àite mu dheireadh far a shaoileadh tu gum biodh Laoidh Nollaig ann. Fhuair e Laoidh Nollaig bhon an Nisich, bhon a' sgoinneil. Agus togaidh sinn. Tha sinn a' togail, tha sibh a' faicinn an seo Duan an Dòmhnaich, Seònaid Choirich, Staoinebrig. Bhuineadh iad do Chlann 'ic Mhuirich. Clann 'ic Mhuirich, bhuineadh, gu dearbh, gu dearbh, bhuineadh, aye. Na bàird a bh' annta. Ò, 's e, gu dearbh, 's e. Agus 's urrainn dhuinn a leantainn mar a tha làmh-sgrìobhainn a tha seo, mar gum biodh ag atharrachadh agus a' toirt cruth às ùr air nuair a nochdas e anns an leabhar urramach a tha seo. Uaireannan bidh sinn a' faicinn Alasdair a' cur rian air na duain is na h-eòlais agus a' bhàrdachd a thog e, bidh e a' cur facail ris. Uaireannan bidh e ag atharrachadh a h-uile càil. Bidh gu dearbh. Ach bha adhbhar aige. Bha adhbhar aige, bha e son na, bha e a' sgrìobhadh aig àm nuair a bha daoine bhon taobh a-muigh, bha iad ro bhuailteach dìmeas a dhèanamh air na Gàidheil, agus bha e an dùil gum biodh an leabhar mòr tomadach a tha seo mar mheadhan air cliù nan Gàidheal àrdachadh ann an sùilean an t-saoghail a-muigh. Tha ma sheachdain, mus do robh concert ann air a shon, bha feum againn air pìos a bharrachd airson a chur anns a' choncert a bha dol a bhith againn agus sgrìobh mi seo air a shon. Bha e brèagha, bha e brèagha, brèagha mar a bha e sgrìobhte. Agus bha e uabhasach math airson Nollaig, agus bha e dìreach a' sealltainn dè bha Nollaig mu dheidhinn, gur ann mu dheidhinn Crìosd a bha e, cha robh sìon ann mu dheidhinn sìon sam bith eile ach dìreach gur ann mu dheidhinn Crìosd fhèin a bha e, sin e. Agus bha e mar chleachdadh aig gillean a dhol timcheall nam bailtean aig àm na Nollaig. Nach robh? Bha, tha cuimhne agam. Gairid an uair mar sin, o chionn fhad an t-saoghail, bha. Ach 's e a' tarraingeachd dhòmhsa cuideachd anns an sgìre agam fhìn, anns a' bhaile agam fhìn, a bha balach an Gunna, Aonghas an Gunna, fon uair, MacGilleMhìcheil fon uair, a bha fiosrachadh a bha seo. Tha, Aonghas, tha sin, ach. Aonghas, 's e, Aonghas Guthrie, 's e. Ò, nach robh sin iongantach. Nach robh, agus 's e ceàrdach a bh' aige, bha ceàrdach aige fhèin 's aig a bhràthair, balaich an Ghunna. Agus bha iad uabhasach sona, tha coltach. Ach bha an t-uabhas de dh'fhiosrachadh aca, agus tha mi uabhasach toilichte gun do chuir thu ceòl ris a h-uile càil sin. Och, nach robh sin math. Tha sin uabhasach math. Tha, gu dearbh. Tha, tha. Seo, bha daoine a' falbh dhan t-sluagh mar a nì sin. 'S e. Bha iad a' falbh dhan agus feumaidh na h-aibhnichean as dlùithe. An eala dhonn, sin a' mhuinntir mar gum biodh, tè nach robh pòst' fhathast. 'S e. 'S an eala bhàn, agus i fo làn bhrèid agus i air pòsadh. Agus an t-iasg a tha sin, 's e iasg mar a rinn Màiri, bean Mhic a' Mhìcheil, na dealbhan brèagha a rinn ise son an leabhar a chur air dòigh. Seo a-nis a' ghealach 's a' ghrian, 's mar a bha iad a' riaghladh a h-uile càil a bha dol, na naoi gathan grèine. Dh'ionnlaidh mise m' aodann 's na naoi gathan grèine, mar a dh'ionnlaid Moire a mac am bainne breac na brèine. Gaol a bhith nam aodann, caomh a bhith nam gnùis, cur am meala nam theanga, m' anail mar an túis. 'S ann am baile leis an gCanat Gearraidh ann am Malacleit an Uibhist a Tuath, agus timcheall oirnn tha beagan air fhàgail de na seann dubhtaichean far an robh an teaghlach agamsa, leis an canadh iad Clann Aonghais Duinn, agus bha tè dhiubh, bha ainmeil airson dualchas Gàidhealach, agus 's e Mairead nighean Aonghais Duinn a chanadh iad rithe. Dè an seòrsa fiosrachadh a bha iad a' toirt seachad dhan an dualchas a bh' aice fhèin? Uill, bha iad a' toirt seachad aon òran, rudeigin ainmeil a-nis, 's e Am Bròn Binn. An robh sin aice? Bha sin aice, agus sgrìobh MacGilleMhìcheil sìos na pàipearan aige na faclan uile a bh' aice-se. Bha e ann an iomadach àite air feadh na Gàidhealtachd, agus cha b' ionann na faclan anns a h-uile àite idir, bha eadar-dhealachadh beag ann, siud 's an seo. Bha. Uill, bha e a' togail stuthan, leithid Bharraigh, is mar teaghlach daoine, mo shinn-seanair. Thog e stuth uaithe, agus an fheadhainn aige san às an taobh-sa a bha e, a Uibhist, agus dithis dha na h-Iain, an Iseabail is Mòrag, Mòrag Alasdair, a bhràthair Iain Donn, Seumas Chaluim bha esan, Joe Mhìcheil Mòr bha a-muigh an Inbhir Nair, Inbhir Nair an Greiseag, aig àm na fuadaidh an saoghal air ais a Bharraigh. 'S e sin, tha mi a' creidsinn gum biodh measgachadh de stuth aca, na daoine a bha sin, agus mar a bha na daoine aca fhèin a chaidh a Bharraigh. Bha iad a' siubhal air feadh nan eilean, 's bha iad a' leughadh stuth às ùr. 'S dh'fhaodadh a bhith na daoine againne a thàinig às an Eilean Sgitheanach gun robh pàirt dhen dualchas aca a' tighinn an seo, agus bha gu leòr timcheall sgìre seo nuair a thàinig iad cuideachd. Tha pìos ann mu mo shinn-seanair Alasdair MacIlleathain Bhàin, agus tha càineadh a bhràthar cho mì-chomasach 's a bha e sgeulachd a thoirt a-mach 's a thoirt a-staigh. Agus a bharrachd air sin tha, thuirt, seall dhut cò ris a bha iad coltach, falt na sùilean aca 's a h-uile sìon eile 's dè an àirde a bh' annta, agus fhuair mi sin uabhasach inntinneach, a bhiodh còmhradh aca mu dheidhinn a-mach. Cha bhiodh gu dearbh, cha bhiodh. Cha bhiodh, cha bhiodh. Tha sinn air a chur air dòigh mar gum biodh tu sadadh fada a-mach shuas air a' mhullach an seo. Agus seo iad às an stèidh nuair a thèid iad chun an taigh. Bha ùrnaigh aca son a h-uile rud. Bha ùrnaigh aca son cur an ciall, bha ùrnaigh aca airson na h-uighean, bha ùrnaigh aca airson a bhith togail an teine, ùrnaigh aca airson a bhith smàladh an teine, agus càil sam bith eile a smaoinicheadh tu fhèin, eile a smaoinicheadh gur e ùrnaigh a bh' ann. An bheil gu èirigh às a' mhadainn, bheil sin Bhiodh sin math, yeah. Bhiodh. Fhad nach tòisich sinn shuas aig a' mhullach an seo, Alison, dìreach le na comharran, agus a h-uile comharra a bh' ann, eadar sùileag, is beum, is toll, is miollan, is rubaidh, is a h-uile càil a tha sin. Glè mhath. Agus bha cearcall ann airson a h-uile seòrsa rud. Tha criathar ann, agus tha bràth ann, agus tha an àireamh sin a' tighinn fo an t-sìol. Fear eile. Agus tha Coill an Fhiamh ann. Agus tha Buarach ann. Nach robh rann ann ag ràdh, "Tha Buarach Fhiamhain air cnò na tìre, 's tha Buarach Shìde air mo ghanndal." Tha mi a' smàladh an teine, mar a smàladh Mac Muire, gum bi slàn dhan taigh 's dhan teine, gum bi slàn dhan chuideachd uile. Beul Dè a shùileadh, aingeal Dè a labhradh, aingeal an doras an taighe, dar cùmhnadh 's dar gleidheadh, gun tig latha geal a-màireach. Nuair a chaidh an teine sìos air an oidhche, bha thu a' cruinneachadh suas na luathadh 's ga cur air muin na h-èilein. Na h-èilein a bh' ann. Agus an uair sin a' cur fad, bha e mòr uaireannan, fad nach robh ro thioram. Agus chan fhaca mise riamh aig Gàrradh nan Ùrnaighean e, ach airson bha seann daoine às a' bhaile an seo. 'S bha iadsan aig Gàrradh nan Ùrnaighean a bha sin. Agus rud eile a bha iad a' dèanamh, a' sealltainn a-mach air eagal 's gun robh sràid aca mun dùthaich. Ò, bhiodh, bhiodh, cunnart sin. Bha, bha. Dh'fheumadh iad dìon a chur air an taigh cuideachd. Ò, dh'fheumadh. Agus sin, 's ann sin a bha air Gàrradh nan Ùrnaighean, fhios agad. A-nis, a bheil rud agaibhse seo am bonnach a bhios sibh a' dèanamh aig Fèill Mhìcheil? Ò, tha sin ann an Strùghan. Strùghan. Ò, tha. Strùghan. Cha robh na chleachdadh againn idir ged a bha bonnach iomaineach againn le uain a bhreith no nuair a bhiodh pàiste a' tighinn dhan t-saoghal. Bha, gheibheadh tu pìos dhen a' bhonnach iomaineach a bha seo. Tha, tha, tha. Aha. Ach tha Strùghan math. 'S e an toiseach gu bheil sin, ach 's e, bha iad a' dèanamh a' bhonnaich a bha sin aig an àm. Agus ga thoirt dhan eaglais airson a bheannachd. Am biodh? 'S bha iad an uair sin ga thoirt dha na bochdan. Seadh. Bochdan gu leòr ann an uair sin. Bha, bha. Am biodh sibh, nam biodh sibh bleoghann sibh fhèin, am biodh? Ah, dìreach, bha sinne bleoghann a h-uile beathach. Bha, bha. 'S am biodh tu a' seinn dhaibh, a Nèill? Ach, cha bhiodh. 'S e faclan eile againn. Tha mi cinnteach. Cha fhreagradh iad sin. Tha mi cinnteach gu dearbh. Cha bhiodh iad san fhaclair, no. Ach tha fhios agam fhìn, oir E hoilgean, i ho maidin, e hoilgean, i ho maidin, e hoilgean, i ho maidin, mo chrollaigh gach taobh na bhuaile. 'S tha e a' dol air adhart mar sin. Fiù. Aha. Tha sin, tha e socrach againn, I mean, bha bò mhòr ruadh againn, bha sinn ag ionnsachadh, a h-uile duine againn ag ionnsachadh bleoghann oirre. Agus bha sinn a' seinn dhi, 's bha iad ga socrachadh an toiseach gus seasamh i ceart. Tha mi a' faicinn an seo cuideachd rud a chuir iongnadh orm fhìn, gun robh beannachadh aca son comharrachadh nan uan. Och, uill, cha chuala mise sin. Uill, aha. Cha chuala riamh. Agus tha mi a' smaoineachadh gun tuirt e gun thog e 500 chomharr ann an Uibhist. Ò, tha mi a' creidsinn gun do thog. Agus rud beag nas lugha ann an Uibhist a Tuath. Cha robh comharr anns na trì bailtean, nach robh, bha fhios agam, Seo a-nis. Leth-cheud dhiubh. Seo a-nis, leth-cheud eadar-theanga. Tha iad a' meal follaiseach bhon a h-uile an cruinneachadh a tha seo, gun robh na h-ùrnaighean cho fillte ris an obair a bha na daoine a' dèanamh. Bha. Bha. Bha iad air an teanga. Bha iad aca air an teanga, bha. Bha iad a' creidsinn gun robh an ùrnaigh a' dèanamh feum. Bha, bha. Sin an cinneadh gun robh sin. Bha. Bha daoine cho fìor bhochd 's bha a h-uile sìon a' cunntais. Seo sinn a' tòiseachadh air sealltainn cho dèidheil 's a bha Alasdair MacGilleMhìcheil air nàdar. Agus tha sinn dìreach a' cur dath sìos an-dràsta le dathan, dathan na talmhainn. Chì sinn craobhan 's na feannagan. Rud a bha uabhasach feumail, bha dòigh àraid aca air a bhith a' cur an till 's a' cur an bhàta, 's bhiodh iad a' taomadh 's bhiodh iad a' toirt feamainn às a' chladach. 'S ga chur anns na claisean 's an uair sin ga tionndadh a-null. Sin as coireach gu bheil an cumadh a tha sin air na feannagan. Seo a-nis an àite a chunnaic MacGilleMhìcheil nuair a bha e a' tighinn fo Talasag a-null a-nis. Dìreach an cladach, mus tàinig e tarsainn air a h-uile seann eaglais 's a h-uile seann cille a chunnaic e sin. Tha sinn an clòiseach gum buineadh e dhan àite fhèin, dhan a' Choill an Fhiamh an Fhiamha. Agus dhan a' bheairt, dhan a' bheairt a Dhia. Agus dhan a h-uile h-òran a sheinn iad airson a chur air dòigh. Daor nam buadh, gu deilbh 's gu luath, bi ciad gu leth dual ri àireamh. Snàth gorm gu math caol, dhà ghealar ri thaobh agus sgàileid ri taobh a mhàthar. Bidh mo dheilbh gu math rèidh, thoir do bheannachd, o Dhè, 's do gach uile fom chlèith san àrdaich. Bha clach, seòrsa de charragh an seo. Seadh. Agus bha grian, na flùr, na rudeigin, snaighte ann. Seadh. Agus crois, agus 's ann an seo a thàinig Alasdair e fhèin agus a bhean. Seadh. Agus thàinig iad a dh'fhaicinn an crois a bha seo. Ach a-nis, mar a tha thu a' faicinn, chan eil crois ann. Agus tha e ann an Dùn Èideann a-nis, agus 's e gnothach nàire a tha sin. 'S e sin a th' ann, 's e sin a th' ann. Ach bha na rudan sin a' tachairt. Chan eil sinn cinnteach a' chrois agus a' ghrian fo, 's ann fo na creideamhan pàganach a thigeadh a' ghrian. Uill, tha mi cinnteach gur e sin a th' ann, agus tha mise a' smaoineachadh mi fhèin, gu robh soisgeulaiche air choreigin a' dol seachad, agus chunnaic e an clach seo, agus thòisich iad, gheàrr iad crois ann, just gum biodh e na rud Chrìosd air. Yes, bha e air a bheannachadh sin. Bha ùidh mhòr agaibhse ann am MacGilleMhìcheil. An e cuspair a lean sibh riamh, ach no an e rudeigin a tha sibh a' dol a-staigh ann a-nis? Nuair a thòisich mi air leughadh, tha fhios agad, na beannachdan agus na h-ùrnaighean agus na rannan a bh' aca agus na mallachdan cuideachd a bh' aca. Bha a' Ghàidhlig cho brèagha agus bha mi dìreach ga leughadh, dìreach son am bodhaichead a bha sa chànan fhèin. Agus rud eile a tha tarraingeach air mo shon-sa, 's e gu bheil, tha mi ag obair an-dràsta air novel. Ò, 's e. Ò, tha pìos de MacGilleMhìcheil air tighinn a-nuas. Uill, feumaidh gu bheil. Agus tha mi, 's e novel a th' ann, tha suidhichte ann an Earra-Ghàidheal ro Chrìosdail. Agus nuair a tha mise a' leughadh Carmina Gadelica mar sin, tha mi a' faicinn gu bheil rudan ann tha mar sgàthan le gu faicinn anam na daoine sin a bha ann, agus bha an seòrsa creideamh a bh' aca ro eachdraidheil. Agus tha rud sònraichte ann, tha òran ann, 's e Pili Liliu a th' aca air. Bha iad ga sheinn aig tìodhlacadh, agus tha e coltach gu bheil eun tha dìreach aig taobh na mara sin, ag ithe, agus 's e, anns a' Bheurla 's e redshank a th' aca. Ò, 's e. Agus bha iadsan a' smaoineachadh gur e eun a bha seo a bhiodh a' giùlan anam nan daoine às an tìr dhan adhar. Agus rud mar sin, tha thu a' faicinn sin ann an Carmina Gadelica, far a bheil gu dè creideamh pàganach ann. Ò, uill, tha duilich iad a-mach sin. Tha duilich. Seo Clach Chanaigh. Tha aon spreadhadh dhi, ach chì sinn gu robh uabhasach fhèin brèagha. Cuiridh sinn an uair sin cumadh nan clachan air am muin ann an dath nas soilleire. Teampall Pholaich agus a' chrois a thug iad a-null à Rònaigh. Seo a-nis rudan a bha nan leacan ann an Lios Mòr agus ann an Sùnamar, ann am Beinn na Faoghla, air an taobh-sa. Agus air an taobh eile, rudan a bha nan leacan ann an Eilean Phabaigh, sin Eilean Phabaigh ann am Barraigh. Agus tha e dìreach iongantach faicinn na rudan a bh' aca air na leacan a bha sin. Dèanam an cuarta, an cluaineas mo naomh, air machair, air cluain domh, air fuar-bheanna fraoich, ged shiùbhlaim an cuan 's an cruaidh cruinne cè, cha diofar domh gu sìor 's mi fo dhìdean do sgèith. A Mhìcheil nam buadh, màille gan crè, a Mhìcheil nam buadh, buachaille Dè. Aye, seo sinn a-nis ann an Caolas Shùnamail, dìreach taobh a tuath Bheinn na Faoghla. Seo far an robh mi ag ràdh, fhuair MacGilleMhìcheil, mar gum biodh, eisimpleir dhen arc-eòlas a bha e a' cruinneachadh nuair a bha e air feadh Uibhist. Tha clach a tha an-diugh ri faicinn ann an taigh-tasgaidh Dhùn Èideann. Chaidh a cur ann an sin goirid, uill, goirid às dèidh dha faighinn. 1870. 'S dè seòrsa cumadh a bh' air a' chlach, Alasdair? Uill, clach mhòr a bh' innte, bha i mu 3 troighean a dh'àirde is 2 throigh a leathad. Seo gu dearbh. Chanainn le ceann orra gum biodh co-dhiù faisg air, tha mi cinnteach gum biodh faisg air leth-tonna de chudtam innte co-dhiù, co-dhiù. Agus rud a b' annasaiche mu deidhinn gun robh, tha làraich oirre a bha mar gum biodh a' sealltainn gun robh i, uill, a' dol air ais, gun robh na làraich a bha sin a bh' innte a' dol air ais gu àm na grioinneach. Seadh. Bha, ri linn na grioinneach. Agus rud nach eil cumanta, feumaidh mi ràdh, rud nach eil cumanta air taobh an iar Alba, fad 's as fiosrach mi, chan ann ach aon eisimpleir eile a tha air taobh a deas, air Eilean Phabaigh, a deas air Barraigh. Bha bean aige fhèin, bhiodh i a' dèanamh na dealbhan dha na clachan a bha sin cuideachd. Ach le ùine, tha mi cinnteach, 's gu h-àraid a bhith faisg air an làn an seo. Is e gu falbh cuid dhen a bha air an toiseach, nuair a stèidhicheas daoine cho sean 's a bha i. Tha rud air a chlàradh mu dheidhinn clach eile a thàinig à tarsainn ann am Beinn na Faoghla, a Thàclaid an Ear air Ruaidheabhal, chan e idir Thàclaid as fhaisge air Goraidh. Agus tha i an sin fhathast na laighe air, uill, chan eil i buileach cothrom ris an talamh. Ach bha iad a' dèanamh amach uaireigin gun robh i sin na seasamh. Agus tha 10 troighean innte sin, 10 troighean a dh'àirde. Chan eil fhios agad dè an ladainn a bh' ann. Tha, uill, cha bhiodh sin furasta toirt a Dhùn Èideann cuideachd, ach bha e a' sgrìobhadh do mhòran de ghnothaichean do dhaoine a bha ag iarraidh dìreach beachdan air fhèin. 'S e gu rannsachadh a dhèanamh air iomadach seòrsa rud. Fiù 's croitearachd fhèin, tha rud dhen a tha sgrìobhte a' dol air ais gu àm an Napier Commission. Bha e a' comhairleachadh na daoine sin cuideachd aig an aon àm. Thug iad fhèin tòrr fiosrachadh bhuaithe-san, 's tha mi a' smaoineachadh gun can iad gu math tric ann an sin, chaidh Achd nan Croitearan an toiseach caran a chur air bhonn gu leòr dhen chomhairle 's dhen fhiosrachadh a fhuair e fhèin. Fhuair e fhèin. Tha mi a' smaoineachadh seòrsa duine a bh' ann, bha ùidh aige sa h-uile sìon a bh' ann. Bhiodh iad a' dol tarsainn na Faolachan eadar Beinn na Faoghla 's Uibhist a Tuath, eadar Uibhist a Deas is Beinn na Faoghla. Agus cuideachd, tha cuimhne agam stòiridh a leughadh nuair a bha e a' dol dhan Bhaile Shear à Càirinis. Agus ag iarraidh beachd air gu dè an ìre aig an robh làn. Agus gun tuirt cuideigin ris, o, uill, chan eil ann fhathast ach faoghal MacGilleMhìcheil. A thaobh 's gum biodh esan, cha bhiodh e fiù 's a' feitheamh gus an tigeadh an làn a-mach, cha robh e ach a' grunnachadh. Grunnachadh 's a' dèanamh às an àm. Robh sin ann an sgrìobhadh aige cuideachd? O, bha cuideachd, chuala mi rudeigin sgrìobhte aige mun Fhaoilidh Destrap a bha a' tighinn air ais a-nall a Bheinn na Faoghla, chì Goraidh far an robh e a' fuireach. Agus rudeigin a chlàradh 's a sgrìobhte aige 's a' fòghar dìreach suas gu uchd agus rud aige, bha dìreach air bàrr a chinn 's a' feuchainn ri shàbhaladh. Mar sin bha, dìreach cha mhòr a h-uile rud a bh' ann aige sgrìobhte sìos, rud a bha e a' dèanamh. Tha aon sgeul bheag a chuala mi eadar thusa, mòran an Eilean a' Bhreac a' Duilich agus 's e a thuirt e, chunnaic mi seilcheag air leac lom. Chunnaic mi searrach sa chùlaibh rium. Chuala mi chuthag 's gun greim nam bhroinn, agus dh'fhairich mi nach rachadh am bliadhna leam. Ach air a' bhliadhna seo, tha sinn anns a' chuirm far a bheil sinn, Bliadhna na Gàidhealtachd, agus tha sinn an dòchas gun giùlain sinn an eachdraidh sin air aghaidh.